Пра тое, што тыдзень таму тут быў вялікі пажар, нагадваюць відэазапісы відавочцаў і разбуранае гарышча. Пракладзена ўсё, што засталося ад згарэўшага даху. Пяцікласнік Антон Муха разам з бацькамі ў той вечар праязджаў непадалёк ад месца здарэння. Ён першым убачыў агонь. Дарослыя не адразу паверылі хлопчыку, але ён быў упэўнены. Если бы я не начал кричать папе о том, чтобы он развернулся, тогда пожар охватил полностью весь дом и начали падать кусочки крыши вниз. И людей, которые там были, уже их было не спасти никак. Бацькі Антона імкнуцца выхоўваць сына спагадлівым і неабыякавым. Ёсць на каго раўняцца. Дзед і дзядзя хлопчыка – афіцэры. Сваю дапамогу ў тым выпадку подзвігам не лічаць і кажуць, так бы паступілі і іншыя. Мы не думали про поступки, мы не думали про резонансы, мы решали проблему вот в тот момент, которая стояла. Нам самое главное — это было вытащить всех людей, убрать их оттуда и уже дальше, чтобы пожарные могли спокойно потушить здание. Нас приглашали на прошлой неделе, в пятницу. Мы приезжали туда, люди очень благодарны, что мы их вовремя достали. Ну, Але Антон і яго бацькі былі не адзіныя, хто прыйшоў на дапамогу. У гэты час непадалёк знаходзіўся і старшы лейтенант МНС Валерый Грыцук. Сначала как-то показалось, что это даже не пожар, что такое какой-то костер, но когда присмотрелся и начал идти навстречу, увидел, что действительно реально горит. Первую дверь увидел, забежал в эту дверь, внутри стояло 4 человека, двое взрослых. Дети были маленькие, были очень сильно напуганы, вот, и первый сказал: «Чего стоите, давайте быстренько водить детей». Неабыякавасць і пільнасць Антона Мухі высока ацанілі ў абласным упраўленні МНС. Кіраўнік ведомства прыйшоў асабіста падзякаваць хлопчыку за яго ўчынак. На памяць граматы ды падарункі. Семья Мухи, они прибыли первыми к месту происшествия, они первые сообщили хозяинам об этом факте, и, по сути говоря, они спасли вот данную семью и другую семью от нехороших последствий. Есть факты, когда действительно ребята проявляют себя в школьные годы вот в вопросах спасения людей в любых ситуациях, мы их отмечаем, и в будущем, да, они связывают свою жизнь с системой Министерства по чрезвычайным ситуациям. Таких фактов у нас достаточно. Зараз сям'я Антона Мухі і выратаваная сям'я тэлефануюць адзін аднаму. Але аб пажары стараюцца не ўзгадваць. Ёсць і іншыя тэмы для размоў.